Jæja, herruðu, þá ég komin hérna nýr í Fákafen og ég að fara að hitta Óskar López sem lífstílsleiðbeinandi minn. Þannig að ég ætla að fara að koma mér aftur á stað í Herbalife. Þannig að ég að fara núna hugsalega í mælingar og svo ég bara hvað að fara að hitta hann og spjalla og eitthvað svo leist. Þannig að já, ég ætla að leiða ykkur að koma með og fylgjast með árangri mínum. Þannig að þetta verður virkilega góður dagur. Ég vona svo sannarlega að Vestlunum með helgin hafi verið góð hjá okkur og hún var allavega rosa góð hjá mér. Ég fekk að vera með konunni minni og barninu mínu og það virkilega fallegt veður hérna úti. Ég kosta, jú, þannig kemur þetta. Og hérna, já, ég bara basically að bíða núna eftir Óskari og já. Ja, herru, þá ég kominn og hann kominn, hann þarna inni, þannig að við ætlum að kíkja á kallinn. Hola chico! Sællindi! Hvað segir þér kallinn? Takk fyrir þeimast. Semmelegt. Ja, herru, þá ég búinn að fara í mælingu og ég búinn að taka smá fund með Óskari. Og já, ég í töluvert verra standi en ég átti von á. En það get óeðlegt í það. Fara að taka lífstíli minni í gegn og fara að starta businessum mínum aftur þar. Og bara svona, já, þetta verður bara rosa gott. Þannig að þið fáið að fylgjast með okkur einasta degi, hvernig mér gengur. Ég ætla að reynda ekki að guppa árangnum mínum yfir þessa síðu og þessi videoblogg. Það fullt af fólki þarna sem hefur bara engan á því. En, það sé ekki, koma mér og fá mér eitthvað að borða og halda áfram að vinna. Þannig að, já, bara vonandi að dagurinn heldur áfram að vera góður. Já, ja, herrðu þá að vinnudagur að mér búin. Ég búin komið með stráki minn. Hundurinn minn hana. Og já, ég á bara eftir að hitta kona mína. Það hún. Hello. Já, ja, þá litla fjölskyldan farin úr heimakinnum okkar og við komin hér í Anita skaust hérna inn í Fjarðarkaup. Hérna, jafna fyrir. Þessi hérna flottu fínu verslun, hafnfisku verslun og hún að leita einhvern veginn sokkum fyrir Baltasar sem með svona förum þannig að hann getur lært að labba án þess að ræna á hausinn. Þannig að við strákunni býðum bara hérna inn í bíl eins og illa gerir hundar bara eitthvað en Anita sagði ég mætti opna glugga þannig að við getum andað eitthvað. Planið held ég að fara að kíkja á systirinnar og erum að fara eitthvað að borða og vera eitthvað þar, þannig að já, það eiginlega bara planið, sko. Leðilegt að hanga inn í svo geggjuðu góðu veðri, sko. En fyrir ykkur sem ekki vissuð og þá hérna átti pabbi minn, hann átti fyrirtæki hérna í Hafnarfirði sem hét Glerborg. Og það var akkurat, sko, ég hérna planinu hérna á Fjarðarkaup. Það akkurat hérna fyrirtæki var þessi hérna bygging. Þar var sérst, hérna framáður, hérna voru skrifstofur og alls konar svona dót. Og sérst, vestmiðan var bakvið og það var það sem ég vann þar í vestmiðuvinnu. Að púsla saman og skera gler og gera allt varðandi rúður. Þá var þetta aðalega sko fyrir svona rúður í hús. Þannig að maður á nokkra staði það sem hérna, maður hefur púslað saman rúðum. Kannski er rúða heima hjá þér sem hérna, er með gleri frá Glerborg og það er hugsalega líklegt að ég hafi púslað þið saman. Nei, ég fer ekki neitt. Hva? Mæli. Já. Já, það er stutt í það. Svo duglegu. Hvernig á hann ammæli? 13. Hvað það margir dagar? Ég hristi það á hann. Er það saman á? Nei, kannski. Dansa. Bye.
Já, herru, þá erum við komin heim. Baltasar er að dansa. Herru, hann er þetta skauðst í krónuna. Ætlar að kaupa stóðmjólk og eitthvað svona eitthvað dót. Klukkan er dett í hálf. Hann er dett í hálf níu. Og út af því ég hitti Óskar López og ég ætla að byrja að taka með aðeins í gegn aftur. Þannig að ég, út af því að þegar ég mæti vinnuna þá var ég að vakna í kringum svona 6:30 og kem mér bara á fætur og allt er góð með það. Að það er svo erfitt fyrir mig að undirbúa daginn um morguninn og meðan Baltasar er sofandi. Já, meðan Baltasar er sofandi og Anita er sofandi þá vill ég helst ekki vera að kveikja á blandaranum og vera með einhver læti og þá getur vakið þau. Þannig að ég ætla að búa til shake mig núna og svona sýn ykkur svona basic hvernig ég undirbý daginn á morgun. Rána, gotu? Svo duguleg sko. Og það sem ég nota er svo ætla ég að setja ber og aðeins meira jarðabur út að mér finnst jarðabur mjög góð. Og já, ég blanda þessu öllu einhvern veginn saman í þessum hérna fína blandara sem við fengum í brúkaupsgjöf. Og já, þetta er ekki flóknar að þetta. Herra, svo set ég bara shakeaninn í ískáp, þeir eru tilbúnir ákvæmlega á morgun, þannig að já, ég er bara basically búinn að hafa mig til með einhverjar prótestangir og einhverjar millimál og svo er ég með ávext upp í vinnu. En við strákarnir, við ætlum að ljúka þess í dag, bara takka aðeinslega fyrir árið. Ég þarf að fara og svæfa strákinn. Gjöldi lagi? Já, ég þarf að fara að svæfa strákinn og svo þarf ég að fara að klippa þetta og henda þess inn á netið. Þannig að bara þið sem eru ný þarna og eru búin að læka, ég bara takka aðeinslega fyrir að læka og þið sem eru búin að deila þessu, bara takka aðeinslega fyrir mig. Takk fyrir okkur. Ég gælti lagi. Viltu súp? Allavega, ég ætla að enda þetta í dag bara, við sjáumst á morgun. Mundu að þú ert frábær, þú getur gert allt sem þú vilt og svo sama og ég segi alltaf. Njótum lífsins, takk fyrir mig. Bye bye. Þið þreytur.